En 1997 captaron un sonido en el océano. Y nadie sabe que lo hizo. Se llamó The Bloop. Era más potente que cualquier animal conocido. Se detectó a más de 5.000 kilómetros de distancia. Algunos científicos pensaron que podía ser una criatura gigante desconocida. Años después dijeron que podía ser hielo rompiéndose. Pero muchos no están convencidos hasta hoy. Sigue siendo un misterio.